Porde, no Tini o mama sak ang bono ko roya. Hai jotono lamsogo ani YouTube channel o Tini ni video kisa naina sekang ang nong kisi sakok sawana Tini no video o ang to ani video o ang sajung mang no nukjago hangkai Tini no video o hangkai khoroksa ketal character nukjang nai ani khoroksa menai bini character botong woro norok bini acting nai nebedi bahayang jak hangkai tabuk asukok sayawoi video o bakla laisinai jotono naibigadi Ang pagka Miss ba oi si hinya bula pirok thangpan tu Haba no nungui tongsa Oi Phaide Suk sala le Masih aku khwlaimani datin phaibai nei Nono seba dakti ta basa din cha ha ta bu kha no mai ma se khun chai tongo ang semi ana phur Tamo Porna ka porde Besh kokta sare O noita bai tong khale tam ta phan sokoya khosa sarai Hot lockdown ni bagai sheller khaba shuka ta phan chi sokpoya naila muske daily mana shing Pora rong nos tong mai shuka sarai rong ni na shingra nate 10 minutes sek Oh tabu da aijak ne tam singler khasa phainani box open khaji tam tu naigra na English be bangla tu bu mi sang Metup di mase metup ya calagle bangla ba English mite hayo Mni nama bai malai grana amu ka pogi pheja Ako Bengali tikhlai di 1 2 3 pore khnarla mudaman naigrana ekla kakla kuyami kala Oh Prabhu Tam selir phaichen na ha Tam aba time na suk value riya homni lerjak somoy no da nasim tongnani ha ang no da nasim tongnani no anata kutu nai dunga tuition fee asi Tam sai tong sa bara poria ke porde Oh nung phai ka phu asuk de nung 1 2 3 da man Miss wa pi kong chada omuda mo wa pi kong sa kong nai iko no sabo wa phi kong sa ni chaka ba 1 2 3 se no 1 2 3 Uff salan tam thung tong khasa nang abo khungrok bai tam nang abo tuition na phai brum mani rok ti phai na ha waisa hangke bo colgate rok ti hayo skango hangke bo saban rok ti hayo tam nang yak buksa rok tong me da hai nor ko klo ko tam nang mani rok mang na tuk tong podi kam ka podi Z Y Bye Kamish Tam dâu khá xa, mà lăng trái trồng khá
por di makhne da mulang mang sanani tini bom tiken thawnai ta na porariya oi no tini resro hyang nogo porariya sa nungmus mathang ya tin nogo Orin tong le means hengke bahai engjak bai kha norok tini ni video please comment khai shadi gechini o manai ni acting norok bahai engjak bai kha abu comment khai shadi hengke tei bini YouTube channel tongo pretty Koloy ni nai norok bini channel no bo subscribe khai di bini video rok no chajakha hangkai bo funny video no khayo mani kothok video rok no khayo bo bini channel o ke norok bini channel ni video no bo nai nei di tei chajakha hangke subscribe khai redi hengke tini ni video hengke asuk jora nongsinai jotono no belai ke Hambai norok asuk ke jora roi nai tongma bagai norok ni hamjakma chungno rei tongmani bagai aboni bagai norok no pai flya Hambai mario hengke o video no chajakha hangke like share tei comment khaina tapok di tei subscribe khai kurok hengke subscribe khai redi te bell icon no bo tong khe togoi redi a bell icon no tok hangke se norok ani video phaimani notification mannai hengke abono togoi di hengke tei ani Instagram o follow khaina tapok di ani Instagram kha iko oro follow khai di tinin jora tei asuk nongsinai jotono no Hambai tei Khulumka